yawng hpe, dai kabu gara hte e shakram dat ai re law. Ya anhte KBC gaw hpung masha 40,000 hkawt nga ai. Dai 40,000 a gawng malai tai na anhte ndai ya na, nanhte hpe kawan katsan ai zinlum ai program hta anhte shang lawm ai re. Anhte shang sa wa ai lam gaw, anhte langai lahkawng a ndai myit ra hku n re, anhte EC kasa sumshi mung shawa tsabawng kaw na dawdan manit hte anhte sa ai re. Ya America mung kaw nga ai KBC hpung masha ni hpe anhte zinlum nna, anhte hkawm sa nga ai re. Ya Omaha kaw du ai ten hta nanhte hte hkrum lu ai majaw kabu ai. Rai jang gaw, anhte, nanhte Denmark kaw nga ai, anhte KBC hpung masha ni hku nna, anhte kanu KBC a hkringhtawng hpe matut mayu ai nga majaw grai kabu ai i. Dai majaw, ya ngai hku nna n-gun jaw mayu ai gaw, anhte KBC hpung masha langai mi hta gaw, anhte lam masum hkum tsup ra ai. Langai mi gaw KBC a makam hkridun, ndai doctrinal statement ngu ai, dai hpe anhte gaw manoi manat ai ni re. Anhte kaji kawa ni nat jaw kau da nna kamsham wa ai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Chyum laika hpe kam ai, Karai Kasang hpe kam ai, doctrine makam hkridun ndai hpe anhte manat ai ni re. Nambat lahkawng gaw, dai hku kamsham ai ni a hkringhtawng ngu ai ndai, shanhte a myit jasat i, shanhte galaw ai magam bungli, shanhte a atsam marai hpe gun ai ni re. Dai majaw, KBC a makam hkridun hpe kamsham ai ni galaw ai myit jasat, myit mang ai lam, atsam marai galaw ai magam bungli hpe shachyaw ai ni anhte re ai. Dai hku shachyaw ai majaw, dai ni anhte gaw KBC a sali wunli tai wa ai. KBC a sali wunli ngu ai gaw myi hte atawng apa mu lu ai, ya nanhte dung nga ai, ngai mung nang kaw dung nga ai, KBC hpung masha tai ai, KBC nawku hpung tai ai, KBC ginjaw tai ai, ginwang 15, buga hpung 380, ndai ni gaw KBC a sali wunli re. Dai majaw, ndai sali wunli hta anhte gaw tsap nga ra, ndai sali wunli hpe anhte n mai shamat ai. Dai majaw, n-gun jaw mayu ai gaw, nanhte Denmark kaw nga ai KBC hpung masha ni mung, KBC hpung masha ngu jang gaw, mying gun ai hte n ram ai, ndai masum hpring tsup nga ra ai. Anhte kaji kawa ni kam wa ai makam hkridun, anhte kaji kawa ni galaw lai wa ai magam bungli, myit jasat e, bai na, atsam marai ndai rawng ra ai. Dai hku rawng ai shaloi anhte gaw KBC a sali wunli tai na, anhte gaw KBC ginjaw kaw nga ai anhte 40,000 hte nanhte Denmark kaw nga ai ni maren sha i, tai na anhte KBC a sasana magam bung hpe gun ai wa na re. Dai majaw chyeju hte gara kaw du ai rai timung, KBC hpung masha a marai i, ndai atsam nga ra ai shingni gaw ndai masum hpe n mai malap ai. Dai hpe anhte gun hpai nga jang, anhte amyu sha lam yan, bai na mungdan hte seng ai lam, nawku hpung hte seng ai lam mahkra dai kaw e hkum hkum sum tsup lawm ai, ngu ai hpe chye na na anhte shawng lam de sa wa ga, ngu nna n-gun jaw let shakram mungga tsun ai re law. Chyeju hpe kaba sai.